Доможаковтың адынаң библиотекада саблығ поэттің тӧреен кӱніне уғаа чапсых кӧзідіглер тимнелгеннер. Оларның пірсі Александр Пушкин «Россияның поғдархазы» адалча. Мында аның позының чайаачы тоғыстары паза поэттің ир пасхан істезігліг тоғыстары чон алнына сығарылғаннар. Пістің хазнада Александр Сергеевич Пушкиннің тоғыстарынаң полғаны ла таныс полар. Палалар кічігде илбек поэттің нымахтарынаң таныс сыхчалар. Соонаң кибелістерін паза поэмаларын школада ӱгренчелер. Аның кинделерін полғаны библиотекада таап аларға чарир. Александр Сергеевич позының чайаачы тоғызынаң орыс чонның культуразына, тіліне паалаҷаң чох улуғ хозым иткен кізі. Пӱӱн Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң Национальнай библиотеказында иртче Пушкиннің кӱні. Аймах пасха мероприятиелер полғаннар пӱӱн, полчалар, я, пӱӱн, книга кӧзідіглері, чонға лекция иртірген пістің Алексей Сергеевич Нелогов, хығырған лекция чарыдылған аның пайрамынға, вот, Александр Сергеевич Пушкиннің пайрамына, я. Чон хынып, мин сағынчам, искеннер пу лекцияны. Килген чонға Александр Сергеевич Пушкиннің чааҷында пазылып халған ӱбекелерінең ир пілерге хынығ полған. «Сӧӧк ағазы» хоос сӧс чайағҷызының 220 чазына 5 чыл мының алнында ӧнетін сығарыл парған. Ол «Пушкиннер. Генеалогия энциклопедиязы» кинденең сыххан. Алынҷа ӱбекелерінең ир хоости сығарылған плакаттар парох. Аннаңар Пушкиннің пурунғыларынаңар пілерге итсе, тиксі Россияның тархынын ӱгреніп аларға чарир тіп чарытханнар пу тоғазығда. Килген чонның кӧбізі библиотекадох тӱстелген пістің Хакасия клубтың араласчылары полғаннар. Олар хаҷаннаң тӧллер палғалызынаңар паза ӱбекелерінеңер пілерге хынчатхан чон. Аннаңар илбек поэттің улуғларынаңар хоза наа ниме кӧп піл полғанына тың чӧпсінгеннер.